Ora nos bisa nos ke bai digitalisa e sektor di kuido, nos ker men ku ora e proyekto aki wòrdu finalisá, ora e wòrdu entregá, afspraaknan na por ehèmpel dòkternan di kas i spesialistanan lo wòrdu hasí via e plataforma digital di Aruba Health App, no mas manera tabata ta konvenshonalmente anteriormente ku un asegurado lo mester yama pidi pa un afspraak, pidi pa un verwijzing na su spesialista, sino tur esaki lo wòrdu outomatisá, digitalisá. Tambe nos deseo ta pa e aseguradonan risibí tèstnan di laboratorionan via e Aruba Health App, es desir nan no mester yama mas un dokterspraktijk òf un spesialista pa wak nan resultadonan, kiko e resultado ta. Tambe e buskamentu di remedi lo bai via e plataforma di Aruba Health App i tambe medisch uitzending tambe lo bai via Aruba Health App. Tur esaki nos ta bai perkurá pa CETA den akuerdo ku ta wòrdu firmá, kuminsá hasi e e análisisnan kon nos lo por hasi esaki posibel. AZV ta on board. Nos a enkaminá henter un trayekto promé ku nos a yega kinan na e anunsio di awe. Nos a sinta ku tur nos partnersnan den kuido, ku Asosiashon di Dòkternan di Kas, Asosiashon di Spesialistanan, hospitalnan, apotekers, pa nos por splika nos vishon, unda nos ke bai. Nos kier hasi uso di inovashon, teknologia, nos a bin ta demostrando esaki kaba pa algun tempu. Den pandemia nos a lansa e Aruba Health App. A nos ku ministerio lo sinta e ora pa nos pone e fechanan kada rato tambe kiko kiko ta bai wòrdu kla, ta bin kla, anto nos ta bai kumpli ku nan. E ta un trayekto ku resultado awendia di teknologia tambe vooral pa loke ta software òf kompanianan manera nos. En prinsipio kada kuatro luna bo mester por show un results, result anto sierto manera nos ta hasié tambe kada rato nos ta bai spreek af kiko lo pasa aki kuatro luna, aki ocho luna, aki diesdos luna i nos lo trah'é. Pa Cetra e ta un e ta un honor, nos ta sigur ku nos na final lo logra algu ku nos ta bisa e next level, e next level den den teknologia pero e next level tambe den vooral den komunidat, eksperensia pa e klientenan. I p'esei na momento ku minister a aserká nos ku e vishon pa bai e next level ku un sistema di digitalisá, nos no a duda pa apoyá e vishon aki. Nos ta kuminsá e promé dimenshon ta e dimenshon finansiero. Nos tin e di dos dimenshon ku ta e dimenshon di personal. E di tres dimenshon ta un dimenshon poko mas difísil. Esei ta e dimenshon sosial. I boso lo reporá ku e aña akinan ku e kuadro finansiero multianual, ku e zorgakkoord i awokinan kuminsando ku dentro di poko ku e app akinan, nos ta trahando riba e tres dimenshonnan di sostenibilidat ku e meta pa garantisá e seguro di azv pa generashonnan nos dilanti.